Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Lebitso la Morena Jesu Kriste le bokwe. Ba mamedi bohle ba Harvest FM. Hole le haufi. Ke le amohela lo le dumedisa ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Ho lona ba hore nang le lona Facebook. Morena wa Makutsoane Title hle ke kopa hore o share page ena o meme ba bang hle a re be mmoho lentsweng la Modimo thapama ya kajeno. Ke tshwere lentswe la Modimo bukeng ena ya Luka kgaolo ya 10. Buka ya Luka kgaolo ya 10 ha ke no bala ditemana tsena tse ngata empa ke kopa o mamele ho tloa ka temana ena ya 30 yona ere Jesu a bua a re motho e mong ona a theohile Jerusalema ho ya Jeriko a wela hara dihlola tsa mohlubudisa tsa montsha dikotsi tsa ntwe ikela tsa mosia a le makgatheng a ho shwa. Anke ke be mantswe ya thapelo ke le ba Modimo ka rona ba ke bona hore se le na le nnahle Modimo wa Makutsoane Title jwetsang ba bang hle memang ba bang re ke re be tafoleng ya morena thapama ena. Anke ke rapele ntate lentswe la hao ke bophelo ebile ke matla. Ke kopa le ka jeno ntate a le ke letswe molomong wa motho le susumetswa ke moya wa hao o halalelang. Bua le rona ke a rapela ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Ke kgethile hore ke nke ditaba tsena tse tlwaelehileng tseo re di tsebang sa motho enwa yeo re sa bolelwang lebitso la hae empa re bolelletswe mahlomola mathata le ditsietsi tseo a kopaneng le tsona. Ha ke tseba eba o so hlokometse hore bophelong hore mathata a rona dintwa tseo re kopanang le tsona diqholotso tseo re kopanang le tsona bophelong di na le mokgwanyana wona wa ho tlosa lebitso la hao. Ebe batho ba sa o tseba ka lebitso la hao o se o tsejwa ka mokudielwa o se o tsejwa ka mohlolohadielwa o se o tsejwa ka yane a feletsweng ke mosebetsi o se o tsejwa ka yane a senang bana o se o tsejwa ka yane o lenyalo le mohlotseng. Ke re maemo a lefatshe lena a tseba hore a lebatse batho lebitso la hao ebe o tsejwa ka tse o hlahetseng o tsejwa ka tseo o kopaneng le tsona. Ho jwalo ka tabene Morena Jesu a e buang mona o re fela motho wa horeng o ile a wela hara dihlola ka mantswe a mang tateno kapa mme eo kapa abuti eo kapa ausi eo re tseba tsietsi ya hae ho feta yena. Lefase lena le jwalo le tseba hore batho ba tsebe ka tsietsi ya hao ba sa tsebe wena empa ka bomadimabe bo boholo le rona e ba re qetella re tseba ditsietsi tsa rona re ipolela ka ditsietsi tsa rona le ho feta seo re leng sona. Anke ke o jwetse thapama ena hore ha o se o tsietsi ya hao e leng sona ha o se o boemo ba ditaba bo reng o sona ha go jwalo. Mona ho thwe motho yenwa jwale ha re tle bo yena ho thwe o ne a tlohile Jerusalema a ya Jeriko. Ke seo motho enwa a neng a le sona yana o na tseba hore o tloa Jerusalema o ya Jeriko e ne le program ya hae e ne le plan ya hae e ne le moralo wa hae e ne le bophelo ba hore ke tloa Jerusalema ke ya Jeriko. Empa jwale Morena Jesu o re tseleng a kopana a kgahlana le dihlola tsa molematsa tsa montsha dikotsi tsa mosia a le makgatheng a ho shwa. Re na le batho le ka jeno lefatsheng ba kopaneng le dintho ka nako nngwe batho ba o tsheya ka nako nngwe batho ba ya o soma ka nako nngwe batho ha ba utlwisisi le hore na o liswa keng ha ba tsebe ba eso re hela tseleng mona ho na le dintho tseo re kopanang le tsona mme dintho tseo re kopanang le tsona ho na le seo di re siang re le sona enwa go o setse
a le makgatheng a go shwa empa jwale re lokela re se ra lebala gore na motho yenwa go etsahetseng ka yena tsela yena yeo a tsamaileng ka yona go bonala hantle gore ene le tsela e tsamauang tsela yona yena mo hona mona mo yena a hlahetsweng ke bothata teng ene le sebaka se tsamauang se tlwaelehileng seo ka puona re ka bang ra re se ne se sa tsiejwe ka gore se kotsi gobane nga ke tshwarwana molefi o ile a tla ka yona tsela yeo mofarisi o ile a tla ka yona tsela yeo mosamaria ya molemo o ile a tla ka yona tsela yeo empa batho bana ba bararo molefi mofarisi le mosamaria ya molemo bona ha ba hlaelwa ke taba e hlahetseng motho yenwa ke hona he mo bophelo boleng boima bophelo boleng bohloko ka puo e kadimilweng bophelo boleng unfair hona teng gore batho ba bona ba fete ebe wena ha o fete batho ba bona ba atlehe wena ebe se khitla lejwe batho ba bona ba phamisa matso ba re modimo o motle ebe wena o a bokolla ha re nkenta tenwa ha a ile fatshe tjenana ka ra letamo la madi ya hae a ishwa a opelwa wa tseba batho ba feta mo ba ne ba tla re a e ka nnete go tlamea go na le phoso batho ba qeta ho feta pele ho wena le ka morago batho kana ba ntse batla bona keng ba sa hlaelwe ke nthwena bona ba hlobudiswe keng bona ba ntshi dikotsi keng bona ba nkelwisa bona go baneng ha e se be phoso e teng ho wena lebaka le o di milione tsa batho di yang mabitleng le meego ya bona lebaka le o di milione tsa batho ba yang mabitleng le mahlaba a meng ya bona ke obane hangata ba Yesu ntho ye wena o lanka yona ba bang bona ha ba le ka yona kana kongwe batho ha o lla ba o jabisa dipotso tse ngata dipotso tse kang ho tlile jwang ho etsahetse jwang go baneng batho ba fitile mona jole wena o re o gagathuwe jwang batho ba ntse ba re feta ha ke tsa bosoko utlwi kana ko ye nngwe e re ha o lla o re lenyalo le boima ba Yesu ha gona khotso pakeng tsa ka le molekane wa ka batho ba re rona re manyalong re na le dilemo re kene manyalong le pele ho wena re fitile ka ra manyalo ka mona nthona yeo lanka yona rona ha re tsebe ha re so e bone kana go mohlanka modimo e re ha o be matsohlong o lla o re ke rera lentswe la modimo ka botshepei bohle ke itima dijo ke sebeletsa modimo ka pelo ya ka yohle empa ha ke bone katlego phutjeo e qhalana e sa tswa qhalana ke sotleile ke rera ke itima jo ke rapela baruti ba bang be re ho wena o tlamea o bata o tlamea o sena melaetsa o tlamea o le motho a sa tshepeng modimo o tlamea o sa phile kgalalelo hantle hobane ke mona re ntse re bona batho ba ntse ba tla kerekeng re bona diphutho ntse di hola re bona modimo a ntse a sebetsa ha re utlwe rena jole wena o liswa keng ke re ntate enwa hona mona mo yena a gagathuweng teng batho ba ntse ba feta mona ha ba e hlaelwe ke ntho tseo yena a hlaetsweng ke tsona kana go motswadi re ha o lla ka bophelo ba bana ba hao o re boitshwaro ba bana ba ka bo hlorisa moya wa ka boitshwaro ba bana ba ka bo tabola pelo ya ka e be ba bang ba re ha re utlwe bua kang re tswetse bana ke bana ba ntse ba hola jalo ka bana ba hao o tlamea o sa tsebe o khalemela o tlamea o sa tsebe o rapella bana ba hao o tlamea o sena mehlala ye metle ye o e belang bana ba hao ba Yesu ntho ke kopang o e bua hle ye o te kopang moya o halelang a nthuse ke fitisetse wena ke re nnete ke re ba Yesu hona le meleko hona le diqholotso hona le mahlomola hona le mathata a o go bonalang gore ona a toba wena e seng batho ba bang ke re hona le dintwa tsa bophelo
tse hlileng di toba wena fela di sa toba molekane wa hao, di sa toba bana beno, di sa toba metswalle ya hao, di sa toba ba o phelang le bona, di tobile wena. Ke re batho bana ba gagathileng motho enwa, ba mo nketseng diaparo tsa hae, ba ne ba shebane le yena fela, ba ne ba sena nako ya molefi, ba ne ba sena taba le moprista, ba ne ba sena taba le mosamaria ya molemo, ho no ho batlwa enwa. Ka mantswe a mang ke le ka hore ho wena hle, ha ile mona o bona ntwa ile ngata tjenana, ha ile mona o bona ho tepella ho tshwara moya wa hao, ha ile mona o bona maswabi a tshwara pelo ya hao, ke kopa ko o jwetse hore ke ntwa e tobileng wena. Ha se hobane o le madimabe, ha se hobane o sa tsebe ho rapela, ha se hobane o sa pholosa jwalo ka ba bang, ha se hobane o sa tshepahale jwalo ka ba bang, empa ho na le dintwa ba Yeso. Tabena e totobatswa ke lentswe la Modimo se tobang wena. Ka mantswe a mang ke le ka hore le ha o ka bona ba pela ho ba ntse ba atleha, le ha o ka bona ba ntse ba tswela pele, se ke wa kgathala matla, se ke wa ipolaya. Wena ya pholositsweng, se ke wa lahla pholoso. Wena ya rapelang, se ke wa ngala ho rapela. Tswela pele ho ntso o le jwalo, ho bonahala fela hore moleko ona, bothata bona, tsietsi ena e tobile wena. Ho no le jwalo ka motho enwa, ntwa ena ine e tobile yena. Ha ke tsebe ke bua le mang bosiung ba kajeno, empa ke batla hore hle yona taba ena e tobileng wena, yona taba ena e shebaneng le wena fela, ka lebaka la yona hle, se ke wa ngala Modimo, se ke wa lahla Modimo. Tswela pele, tshepa Modimo ho ntso o le tjenana, dumela Modimo ho ntso o le tjenana. E se ka Modimo a ka o thusa hore mme wa ka, ntate wa ka, kgaitsedi ya ka, ngwaneso, hona boemong bona o ko bine ka thabo sefela se reng ke lebella lesedi le botshomo ba tsietsi. O ko bua mantswe a moapostola Paulos hore ke etsa ho le hong, ke lebala tse ka morao, ke hahamalla pele, ke leka hore boemo bona hle ha bo se ke ba o kgathatsa matla, boemo bona ha bo se ke ba o tepeletsa, boemo bona ha bo se ke ba utswa kgotso ya hao. Mohlanka wa Modimo, e kana ba dintho tse wena o kopanang le tsona, le baruti ba qalang ho kena mosebetsing wa Modimo, o bona ba atleha, le baruti ba o ka tjhebo ya hao ba sa tsebeng dintho tse wena o di tsebang, ba sa itelang ka mo wena o itetseng ka teng, o bona ba atleha, wena o kikitlela. Mohlanka Modimo, ngwaneso, ke kopa o tshepahale Modimo, ke kopa o rate Modimo, ke kopa o dumele Modimo ho ntse ho le jwalo. Sefela se seng se re di se di tla ba morao tsa tsela ya kajeno, hobane ke habile hae. Wa tseba thapama ena, ke tlile ho tla o jwetsa hle hore nako eo re phelang ho yona ha se nako ya ho kweneya, ha se nako ya ho tlohela, ha se nako ya ho kgathala matla. Morena Jesu ke mo utlwa a re le tla ba le mahlomo la mangata lefatsheng, empa le bete dipelo ke hlotse lefatshe. Ba Yesu mona ho Modimo re ke le jwetse hle, ha re sale batho morao, re sala Jesu Kriste morao. Ka mantswe a mang, le ha o ka bona batho ba bang bophelo ba bona bo etsa hore o belaele hore e sa tla ke be wena ha o rapele ka tekanyo, ha o tshepe Modimo ka tekanyo, ke kopa ko o jwetse hore mosebetsi o moholo wa diabolosi ke hore a o nyahamise, a o kgathatse matla. Mosebetsi o moholo wa diabolosi ke hore a tepeletse pelo ya hao, ke hore a nonyetse moya wa hao. Diabolosi o sebetsana le hore a eketse bakwenihi, a eketse batho ba ka latolang Modimo, a eketse batho ba ka hanang botshepehi ba Modimo. Se ke wa ba ye mong wa bona hle, ema o tile ho ntse o le jwalo. Mohlomong ka ba re moruti Makutsoane o bua ha monate hobane ha o tsebe hore ke shebane le eng. Ka nnete o bua nnete, ha ke tsebe o shebane le eng, empa tabe monate ke ena, le ha ke sa tsebe hore na o shebane le eng, empa ke tseba ya o shebileng, lebitso la hae ke Jehova. Le ha ke sa tsebe na o shebane le eng, empa ke tseba ya shebaneng le wena, lebitso la hae ke Jehova. Le ha ke sa tsebe hore na o feta ho eng thapama ena, empa ke tseba ya fitileng ho tse kgolo feta tsena, ke tseba ya fitileng sefapanong, ya fitileng lebitleng, ya fitileng maqebeng, lebitso la hae ke Jesu. Yeo ke tlo o kopa hore beya tshepo ho yena, dumela yena, sheba yena. Bibele ya ka le hao e re
re tadime Jesu moqadi le mopheti wa tumelo ya rona le kunutu la tselena ya sefapano ke hore ba Yeso ho shejwa Jesu ho tadingwa Jesu ho itshwarelwa ka Jesu ho salwa Jesu morao kereke ya khale pholoso mona ba ne ba bina pina e reng ke tlalatela Jesu kae le kae mo ayang ke seo ke tlo kopa hore matsatsi ngwana ana a o re seng re sa tsebe re na go sane re tla tsoa re utlwa eng matsatsi ngwana ana a o ka mona re utlwa le rata le hlobaetsang la COVID-19 e bolalwang ka mo e bolayang batho ka teng re utlwa le rata ka jeno la hore batho ba ya shwa le rona re a ba bona le nna buang le wena se keme diphupung tse ngata tsa batho ba nkilweng ke COVID-19 ke a tseba hore ke lefile kotsi empa nnete ke hore ba Yeso ka ha lefile na COVID-19 lena le lebitso e bitswa coronavirus ka ha fela ena le lebitso bibele ka seng khuthatsa he hobane re lebitso la Jesu ke lona le ka hodimo ho mabitso ohle ho bolela re lebitso la Jesu le ka hodima lebitso la coronavirus lebitso la Jesu le ka hodima lebitso la cancer lebitso la Jesu le ka hodima lebitso la bofutsana lebitso la Jesu le ka hodima lebitso la ho fellwa ke mosebetsi tswela bibele yang khuthatsa e re lebitsong la Jesu mangwele ohle a tla khumama hona ho bolela re le yona COVID-19 e khumamela morena wa rona Jesu hobane bibele le mademona a ya thuthumela pela lebitso la Jesu kopo ya ka ke hore maemo a ntsa le tjenana tshepa modimo ha re khutlele ho ntatenwa ke re tsela yena yeo yena a gagathueng ho yona hona le ba fitileng hona le ba tsamayang ho yona ba sa kopane le ntho tsena hona le nako yeo ka hara lenyalo o bo bona re ka nnete batho bao ke ba tsebang ba keneng pele go nna lenyalong le ba keneng lenyalong sentse ke kene bona ha ba kopane le ntho tsena tseo nna ke kopanang le tsona hona le nako e ngwana modimo e re ha o qeta o pholoswa wa tseba o bina ka thabo o re teng ka utlwa evangeli e reng Jesu Kriste o nshwetse ya e ba sona sehlare se thusa moya wa ka o kene pholosong ka di haleluya o kene ka praise the Lord o kene ka modimo o motle o kene ka bopaki o re modimo wa tshepahala e be le wena o bua ka thabo o re ha ile mona modimo a mphulusitse ka ra tebetebe ya sebe ke a mo leboha e re o sa mo leboha jwalo o bo kopana le dintho hona pholosong mona o fumana batho ba phulusitsweng ba lebohang modimo wena re ha o kena o tseba o kopane le dintho tse o gagathang tse o lematsang tse o hlubudisang tse o siang o le magateng a go shwa e re le ha o re walla o bo sena motho a o mamelang hobane ba re phulusitse jolo ka wena re rata modimo jolo ka wena re ntse re hlelwa ke meleko jolo ka wena wena o bo solla tjenana hobane ba sa tsebe hore wena ntwa ye o kopaneng le yona ha e tshwane le o bona ba kopaneng le yona hono le jolo ka ntatenwa yana ntho tseo a kopane le tsona tseleng yena ha di tshwane le tseo ba fitileng pele ho yena ba kopaneng le tsona le molefi ha mo feta re ka bara re ka puo ya ka jeno molefi bile o mo makaletsa hore motho eno a gagathwa tjena jwang nna ke qeta ho feta ya ba mofarisi le yena wa feta le yena makala rona motho eno o lla ka eng nna ke qeta ho feta hona le maemo ba iso ka nnete a o reng ha o kopane le ona wa tsebe batho ba utlwisisi batho ba tsebe rona hantle o bua kang hobane le bona ba phela hona mo ka nokongolle le lapeng leno e re ha o lla ho bana beno o re mme hanthate ntate hanthate bana beno ba o makalle ba re na le wena ka tlung ka mona re bana ka ntlong ena e le nngwe o bua jwang ha hore batswadi ha ba o rate re phela le bona mona wena ba o entse eng yena yo rona ba sa o etsang yona ba isonthe ke buang hle ke hore re na le di million tsa batho ba nang le maqeba moyeng ba bang ba ya mabitleng le maqeba hobane ha ona motho ya utlwang le ha o re wa bua ntate
enwa ba yeso ha na ka re tsele mona ho kotsi ho kgakgathuwa batho tseleng mona ho hlubudiswa batho tseleng mona batho ba nkelwa tsa bona tseleng mona molefi o na tla phamisa dibukare dibuka tsa ka ke tsena ke fitile mona ha ke a dinkelwa keng moprista na tla phamisa dibuka a re dibuka tsa ka ke tsena ha di ankuwa mosamaria ya molemo ona tla re pele sa ya ka ke ena ntse ke kalame ha ke a itsekiswa wena o reng ba eso ntwe ke buang hle ke ore hona le mahlomola hona le meyogo hona le maqeba a o haolla ka ona batho ha ba utlwi batho ha ba utlwisisi hobane ko wena fela ya buang ka taba ena bona ha ya ba hlayela ha re tswele pele ka motho enwa ho thwe molefi a mokwekwetla moprista a mokwekwetla hona le nako ye jwalo yeo o tla iphumana hore ha o sa liswa ke se o hlahetseng o solliswa ke batho ba sa o tsotellang ke re hona le nako eo le ha o kula ha o sa opelwa ke lehlaba lena o so opelwa ke nnete ya hore molekane wa ka ha ntsotelle bana ba ka ha ba ntsotelle bana beso ha ba ntsotelle ke re monna yenwa jwale ntho e mo utlwisang bohloko ke hore batho ba mpone empa ba fitile fela hona le nako e jwalo yeo re lliswang ke hore batwana ba bona tshotlao yaka ba bona tsietsi yaka ba bona mokgathala waka ba utlwa pubudi yaka ba utlwa sello saka empa ba ntsotelle haeba hona le lerumo lefaseng le hlabang ha bohloko moyeng ke lerumo la go bona hore ba mpona ba lokela go mpona ha ba mpone ke re lerumo le bohloko go feta lefaseng ke ha o ka bona hore yana lokela go mpona ha mpone leo ke lerumo le bohloko ka sele makatsang montate enwa go no go le jwalo ha ba ntse ba mokwekwetla jwalo yana o setse a le mona e kana ba ke bua tjenana ka jeno o setse o le mong ha sore ha bayo ba ntse ba le teng gobane bophelo mona ba yeso hona le tabene bohloko ya hore batho ba be siyo ba ntse ba le teng nkutlwana ke reng hona le nako eo batho ba bang siyo ba ntse ba le teng molekane wa ho antsana le wena ka tlung fela a ba le siyo ho wena ngwana ha wa ntsa le teng ka tlung fela ba le siyo ho wena motswalle a ntsa le teng ba yeso a ntsana le dinomoro tsa ho fonong ya hae fela a ba le siyo ho wena le ratana o ba ntse ba le utlwa pubudi ya ho ba ntse ba e utlwa fela be ba le siyo ho wena hobane batho ba lefase lena ba tseba ho tloha pela hao ba tseba ho tloha pela hao ba tseba ho kwala ditsebe tsa bona hore ba ske ba utlwa hono le jolo ka molefi a feta motho enwa moprista le yena a feta motho enwa bebele sebedisa lentswe le bohloko mona e re a mokwekwetla hantle ho kwekwetla ke hore o ile a kgelwa tsela yana lokela ho tsamaya ka yona ya re ha tsela e mo atametsa pela motho enwa a be a kgetha hore a kampa hlahlathela hore fela a be hole le motho enwa wa tseba hona le batho ba jwalo ka nako go bo utlwa hore motho enwa ha re ntse re bua dipuo tsa hae di mpolela hore jwale o a hlahlathela o tloa pelaka o bo bona hore motho enwa ka diketso le ha sa tsho empa o hlahlathela hole o tloa pelaka batho ba lefase lena ba tseba o hlahlathela batho ba lefase lena ba tseba o tloa pela hao batho ba lefase lena ba tseba o tshetshelala hole le wena batho ba lefase lena ba tseba o iphapanyetsa wena batho ba lefase lena ba tseba o etsa eka ha ba ya o bona ho etsa eka ha ba utlwa ho etsa eka ha ba hlokomela ba tseba batho ba lefase lena ba ile ba etsa jwalo empa bibele re ka motho enwa o siuwe a le makgatheng a go shwa ha e re o na shwele empa rona le makgatheng a go shwa ka puo ya rona ho bolela re motho enwa o setse a le mo a kanang a shwa ning kapa ning wa tseba ona le nako e jwalo ye o tla utlwa hore nkana ka shwa ning kapa ning nkana ka hlokala ning kapa ning nkana ka timela ning kapa ning nkana ka wa tumelo ning kapa
kapa neng tate moruti hona le nako o tla utlwa hore nkana ka tloela ho ya kerekeng neng kapa neng nkana ka tloela ho rera efangedi neng kapa neng tate moruti hona le nako o tla utlwa hore nkana ka tloela ho rapela neng kapa neng ka puo ya batho ho so setse hanyane fela ke rata thapa mena o bua le motho ya reng ho so setse hanyane fela ke batla o bua le motho ya reng nkana ka shwaneng kapa neng ho so setse hanyane fela ke batla o bua le motho ya reng nkana ka tswa lenyalong mona ho so setse hanyane fela ke batla o bua le motho ya reng nkana ka kwenela pholoso ho so setse hanyane fela ke batla o bua le motho ya reng nkana ka ipolaya tšhefu e sentse le teng sethunya sentse se le teng le rapo sentse le teng nkana ka iphenethaneng kapa neng ho so setse hanyane fela ho te ba mo sia motho enwa a le makgatheng a ho shwa empa ona le ntho e ke e ratang a dula hona moo makgatheng ona ao a dula hona moo boemong bona moo a dula hona moo mo e ka ngakana a shwa ke tlo o kopa ka jeno ke re ema hanyane hle wena ya pholositsweng kgaitsedi yaka ngwaneso wena re Jesu ke morena le ha ile mona ho le boima hakana na ema hanyane hle ntate wa ka mme wa ka wena re moruti Makutsoane o bua ha bobebe hobane ha o tle boima baka ha o bone maswabi yaka ha o bone sekgobo saka ha o tsebe na ke tlontleile ha kae ke tlo kopa hlaure ema hanyane fela mohlomong re moruti Makutsoane o bua ha bobebe ha o tsebe hore na ha ke sa tsale ha ke bua le bana bana ke reng hobane ka nnete o boima ka nako ke bua le shano moruti Makutsoane ebe ke re o bana bana ke kgathetse ke batla go robala ke tseba hore ka nnete ha sobane ke kgathetse ke mpa ke tsa tsela fela hore ke tloe pela bona ke mpe ke ka moring ke lo bokolla le haeba go jwalo hle ema hanyane fela ema hanyane hle ema hanyane fela ke batla o bua le motho a re moruti Makutsoane hantle ke mo hau fela re bentse ke phela ene lo ke rebe khale ke qetile ka bophelo baka ke lempa ka ema hanyane bane ne ke re bana ba ka batla sala le mang o so entse hantle ema hanyane hle mohlomong re moruti Makutsoane nna ke mohlanka wa modimo e ka be le khale ke tloetse ke mpile ka kerekeng ka jeno bane ke re batla botsana rena ke ile kae ne sempa ke ya fela ke re ha o sana taba mpe ke ya o nepile hle tsala pele ho ntso le jwalo tsala pele ho ntso le jwalo hle tsala pele mamella hle tisetsa hanyane mohlomong re moruti Makutsoane o tlameha o tsheya ka tsietsi yaka ke tla tisetsa jwang o le tjenana ke tla mamella jwang o le tjenana ke tlo o jwetsa hle hore ke hobane tshepo e sa le teng hona le modimo wa Bibele ena ke re hona le modimo wa Bibele ena ya ikanneng a re nkeke ka le tloela nkeke ka le furalla hona le modimo wa Bibele ena ya ikanneng a re ke tlaba le lona le o isa pheletsong ya lefatshe hona le modimo wa Bibele ena ya ntseng tshepiso reng bitsa ona ke tla utlwa ke tla o arabela ke tla o bontsha tse patilweng tse o sa di sebeng hona le modimo wa Bibele ena ya re ntlo go nna lona bohle ba kgatetseng ba imelwang mme ke tla le imolla hona le modimo wa Bibele ena Davida ha mo paka hore nkile ka ba motjha empa jwale ke tsofetse ha ke so bone modimo a tloela ya lokileng le ha ile ditlolo tsa hae di sikila bohobe hona le modimo wa Bibele ena Jakobo mohla pakang pela Labane o re Jakobo o no ratile o nketsa hampe Jakobo re go Labane o tshintshile moputso waka o bapetse ka nna o nthetsitse hangata o re mpa modimo o hanne mo no batla o nketsa hampe teng ke batla hore wena ya mametseng hle o tlo paka modimo o tlo bolela mohau wa modimo le wena o tla bua jalo ka Jakobo hore modimo o hanne ha ke etswa hampe hobane modimo ena wa lopolla modimo ena wa fodisa modimo ena wa phidisa ba Yesu modimo ena o
bona dikgapa tsa rona, modimo ena o tseba mahlomola a rona, modimo ena o tseba tsietsi ya rona. Ka lebaka la modimo eno fela ke re mamella hanyane, ke re ka baka la modimo eo fela mamella hanyane. Ke bona Petros le Johanne ha ba fihla tempeleng, ho na le monna yo bebeleng o tswetswe a le sirisa, ha tsebe o tsamaya, ya ba o phamisa matsogo a kopa thuso ho bona. Petros o le ho monna eo, silvera eo e hlokang ha re na yona, gauta eo e hlokang ha re na yona, le nna bosimona ba eso ke re phodiso eo e hlokang ha ke na yona, matshidiso wa hlokang ha ke na ona, wa hlokang ha ke na ona, tlolo yeo e hlokang ha ke na yona, tšhelete eo e hlokang ha ke na yona, lenyalo leo le hlokang ha ke na lona, mosebetsi o hlokang ha ke na wona. Empa Petros o re seo re nang le sona re o fa sona. Petros a re ho motho enwa, ka lebitso la Jesu wa Nasareta ema hanyane, le nna ke re bosimona ka lebitso la Jesu wa Nasareta ema hle, maemo a ntse a le tjenana, tiisetsa hle, maemo a ntse a le tjenana ka lebitso la Jesu wa Nasareta. Kgothala ngwana modimo ka lebitso la Jesu wa Nasareta, kgothala ngwaneso hle, ke kopa ka jeno hle hore ka lebaka la modimo fela ema hanyane. Ha re kgutlela o ntate enwa, mona mo wa teng ha sana diaparo, mona mo wa teng o dutla madi, mona mo wa teng wa opelwa, mona mo wa teng e ka re wa shwa. Empa Bibele ya ka le ha o re Mosamaria ya molemo a fihla mona ka mantswe a mang, ho tloana ko ba tshwara motho enwa, ha ba gagata motho enwa, ha ba mo hlubudisa diaparo tsa hae, ha ba mo rapalatsa fase. Kae morao kwana ho nona le motho a ntsatla ya nang le thuso ya hae. Kereke ya modimo hona kara di lockdown sena, kereke ya modimo hona kara di COVID-19 sena, kereke ya modimo hona kara social distancing ena, hona kara maemo ana, hona kara mabitla ana, hona kara di phupu sena, hona kara mahlomola ana, hona kara divorce ena, hona kara ke ikotsi tse teng, ho na le a ntsatla, ho te Mosamaria ya molemo o ne a ntsatla. Ke kopa bosimona ke phatlalatsa hle ke re thuso ya hao e tseleng, karabo ya hao e tseleng hle, maemo a ntse a le tjenana ema hanyane, karabo e tseleng, bophelo ntse le boima tjenana ema hanyane, karabo e tseleng, o ntse o hlobaela tjena ema hanyane, karabo e tseleng, o ntse o tsheua tjenana ema hanyane, karabo e tseleng, o ntse o opelwa tjena ema hanyane, karabo e tseleng, motho enwa o makgatheng a o shwa empa o sa phela. Ke rapela modimo hore le ha o le boima tjenana hle, tswela pele ho phela, matswalo ke yana teng, bodutu ke bona bo teng, dipotso tse senang dikarabo ke tsena di teng, empa tswela pele o ntse o phela o ntse o le tjenana. Motho enwa o rapaletse ka hara letamo la madi a hae, empa phela o ntse o le jwalo. Ke re phela o ntse o le jwalo, ba mo kwekwetla empa phela o ntse o le jwalo, ba etsa eka ha ba mmona empa phela o ntse o le jwalo. Ke kopa o phela o ntse o le jwalo, le ha eba molekane o etsa eka ha sa o tseba, phela o ntse o le jwalo. Le ha eba metswalle e etsa eka e o lebetse, phela o ntse o le jwalo. Le ha eba baratuwa ba etsa eka ha le sokopane, phela o ntse o le jwalo. Le ha eba ba tswetsweng ke wena ba etsa eka ha ba sa o tseba, phela o ntse o le jwalo. Ba yeso ho phela o ntse o le jwalo. Mohlanka modimo, le ha eba phutheho ya hao, ba lebetse dithero tsa hao, ba lebetse meokgo ya hao, ba lebetse merapelo ya hao, ba lebetse ditemana tse o no di qosa. Ke kopa o phela o ntse o le jwalo. Ba yeso re phela o ntse o le jwalo. Bibele re ha se ka matla le ka borena, ke ka moya wa ka o rialo Jehova. Ke kopa o phela o ntse o le jwalo.
Moapostola Paulo suri na ke manga ya tla re arohanya le lerato la Kriste. Ha ke tseba tabena ba Yesu ke utlwa ke le mo studio mona, empa ke utlwa matla mohau, ke utlwa matla bophelo, ke utlwa matla matshidiso, ke utlwa matla tumelo, ke utlwa matla a tsositseng Kriste bafungwa, ke utlwa matla a butsing lebitla la Jesu. Matlano ba swantsa le teng ha ke qala o kena pholosong ho nona le pine ne ibina matsatsing ao, le ha ke se ke sa utlwi ka jeno, empa ke a ihopola bosumona e ne re matla madi a Jesu a ke a fokola ka nnete ba Yesu. Madi a Jesu a ke a lahlelwa ke matla, me matla madi a Jesu a ke a fokola. E ntse le morena le thapama yena, e ntse le morena le mantsibengana, o ntsa phela le kara COVID-19, e ntse le morena le ha mesebetsi fela. Batho ba bolella ho thwe mosebetsi o fedile, batho ba bolella ho thwe o a fokotswa, batho ba bolella ho thwe femena ya kwalwa, batho ba bolella ho thwe re fokotsa lenane kara maemo anana ba Yesu. Morena wa rona ntse le morena, ke re morena wa rona ntse le morena, le biso la ntse le Jesu, ke re ne le yena maobane ke yena ka jeno, e tlaba yena le ka o sa feleng. A ko mo tshepe le ka jeno, a ko mo dumele le ka jeno ba Yesu. Re tlo rapela le bosumona, hona le matla a tshwasollang, hona le matla a lokollang, hona le matla a fodisang, hona le matla a phedisang, hona le matla a tsosang bafungwa, hona le matla a tjhekang sediba mo e leng sebataolo, hona le matla a tlisang kganya mo e leng lefifi, hona le matla a tlisang tshepo mo re nyahamang teng, hona le matla a reng eya mo maemo a reng tjhe, hona le maemo a tlang ha batho ba tloha ho thwe Mosamaria ya molemo le yena a tla ka yona tsela eo. Ke re hona mona mo teng hona le diqi tse utlwahalang tsa monna wa banna, hona le diqi tse utlwahalang tsa tau ya leloko la Juda, hona le diqi tse utlwahalang tsa eo lefu le mo hlomphang, eo dithokolosi di mo hlomphang, eo mademona mo hlomphang, eo bofutsana bo mo hlomphang, hona le a ntsatla eo menyako a tonka ya mo hlompha ya buleha le teng, hona le a ntsatla eo melomo ya ditau ya mo hlompha ya kwaleha le teng, hona le a ntsatla eo malaka ba mollo wa mo hlomphang mollo wa tima ha le teng. Lebitso la ke Jesu o ntsatla nqa ya hao, le ba batho ba se ba o fitile empa ha o so file qetellong ya bophelo ba hao, mo ha o ntso tla bakeng sa hao. Ke kopa mamella hle, tiisetsa kgaitsedi ya ka mme wa ka, mamella hle o re moruti Makutsoane ho ja o no tsebana ke imetswe ha kakang, le ha ke sa tsebe hore na o imetswe ha kakang, le Jesu ha ke tsebe hore na patsi e boima ya sefapano e ne mo imetse ha kakang. Ha nyolo wa kgolokgotha ka lebaka la hao, o ile a nyolo wa kgolokgotha hore wena tla o thuse, o ile utlwa boima hore a tla o imolle, ho thwe ha ntsa nyolo wa jwalo a imetswe jwalo ba bolai ba hae, banna ba mo hloileng ba ile ba bona monna wa mo Afrika Simon wa Sirene ba re a thuse Jesu ho jara sefapano seo. Ketso yenu ba Yesu ha ine etsuwa ka bokgopo jwalo, empa ine le boprofeta, ke re ine le boprofeta hore le wena ha o imetse Jesu o tla tla lehlakoreng a tlo jara le wena. Ine le boprofeta hore le wena ha o thatafaletswe Jesu o tla tla a tlo jara le wena. Le bosumona ke kopa bua ka tumelo
le bosiu bona ke a profeta ke re bosiu ba hao ba mahlomola bo a ela ka jeno hobane Jesu o sa le teng matla a sa le teng bophelo o so bo le teng bosiu bona o a lopollwa bosiu bona o a fodiswa bosiu bona o a namolelwa bosiu bona sekgobo se a tloswa bosiu bona le hlaba le a utloela bosiu bona mademona a phasa a tloa bophelong ba hao ka lebitso la Jesu ka lebitso la Jesu ho te Mosamaria ya molemo o ile a tla moo ya re ha fihla yena ha ka ba mo pota ka thuko ke rena ha ka ba mo pota ka thuko oh ba Yesu hle ya batho ba o potile ka thuko Jesu a ke ba o pota ka thuko ya metswale e o potile ka thuko Jesu a ke ba o pota ka thuko ke santsane ke rera hona jwale ke utlwa tlolo e makatsang e sentse e qadile ho sebetsa lebitso la Morena Jesu le bokwe haleluya lebitso la Morena Jesu le bokwe batho ba sentse ba fodiswa hona jwale ke matla a Modimo batho ba ntse ba lokollwa dumela hle matla a Modimo a sa le hodima hao dumela hle o a lokollwa hona jwale wena a kulang Modimo a o fodisa hona jwale o a phama diphateng tse tjhesang ka lebitso la Jesu wa Nazareta mahlo wa ya buleha hona jwale mesifa o ya tia hona jwale mokokotlo wa fola hona jwale ke utlwa matla le hodimo ke utlwa haleluya ke utlwa matla le hodimo ke re ke utlwa matla le hodimo ke utlwa matla le hodimo molefi mo kwekwetlile mo prisa mo kwekwetla empa Mosamaria ya molemo ha ka ba mo kwekwetla taba eo ke bo profeta hore le wena ka jeno le ha ba dipidisi di o potile ka thoko ha di a nepa le hlaba la hao ke a utlwa hona jwale ntse ke bua mona hore hona le motho ya mametseng le dingaka di o fositse sa o familia naisile batho ba o fositse ba ske ba utlwisisa hona le a kicking a o fosa hona le a kicking a o pata ka thoko le bitso la ke Jesu matla ya teng hodima ha hona jwale ke re rorisa Modimo hle hona jwale le bo ha Modimo hona jwale ho te Mosamaria yeo e tsa fihla mo ya ba wa fapoela ba Yesu bosiu mona ke bua ka sebete o tenya fapoelang ke mona maqeba mahlano o tenya fapoelang ke mona mofapahle wa miutlwa o tenya fapoelang o re tlong hona lona ba khathetseng ba imelwang ke tlalimulla yo a fapoela mme wa ka Jesu wa fapoela wena ya llang Jesu wa fapoela wena ya hlorileng Jesu wa fapoela wena ya tswileng Jesu wa fapoela wena ya thatafaletsweng Jesu wa fapoela wena ya hlorileng Jesu wa fapoela wena ya umaubane mohlomong o pata moratiwa wa hao Jesu wa fapoela wena o dilemo tse fitileng o no pata molekano wa hao Jesu wa fapoela Jesu wa fapoela wena na pata batswadi ba hao Jesu wa fapoela wena na pata bana ba hao Jesu wa fapoela mamela na ho etsa yetseng Mosamaria yeno ya ba wa fapoela Biblia ha o le ya kairi a tlamella maqeba ao le bosumba ka jeno hona le ya o tlamellang hona le ya o thusang hona le ya o fodisang ka lebaka la nako yaka ha re fetele pele ka tabena ho the amunka amukalamisa esele hai amuisa tlunya kokelo mamela na ho theng ho the amu oka bosimbona empa o seng ha tsuwa ho the a bua le mongantlu yeo a bua le mongantlu eno a re ho yena sala umuoka na ke sa tsamaya ba Yesu 2000 years ago ke bona Jesu Christ a tsena ka ntle Biblia ka ri le watleng la Haleluya le batho ba 120 a ema le bona mo e ba bua mantswe ana hore ke a tsamaya empa lona sala Jerusalema le sale le rapela a re ke ya ho ntate ho te le rula motlosa ebe Jesu Christ
ha fitla le hodimong o ile a reng ebe Jesu Kriste ha kena toroneng ya modimo ka diatla tse maqeba ebe Jesu Kriste ha kena le hodimong ka lehlakore le phuntsweng ka lerumo o ile a reng ke dumela hore o ile a re moya o halalelang tsa mo ba woka tsa mo ba hlokomela mo ke sa fihlang teng qetela nna ke tla patala mohla ke khutlang ke reke ya modimo ho jwalo le kajeno re mo emetse moratuwa wa rona re mo emetse mophulusi wa rona re mo emetse Mesia wa rona re mo emetse Alpha le Omega wa rona re mo emetse ya ratwang ke mea ya rona empa pele a fihla hona le moya wa ho halalelang e leng yana ntsa re woka ha o bona ke eme le bosumona ke re Jesu ke morena ha o bona ke eme le bosumona ke re Jesu wa phela ha sura ha ke na maqeba ha sura ha ke a lemala ha sura ha ke opelwe ke ntse ke opelwa empa moya o halalelang o ntse a ngoka re ya wokwa ba Yesu re ntse re thuswa moya o halalang o phathane ka rona o ntse a re woka ho fihlela trompeta illa a itla ka maru mohale wa lehodimo a itla ka maru morena wa marena a itla ka maru na le di kganyanyamiso a itla ka maru tshepo ya ntlo ya Israele a itla ka maru lefika la puluko a itla ka maru monna wa bone sebuping sa mollo a itla ka maru pheleu thabenyeo Abrahama analo etsa Isaka sehlabelo o atla ka maru lefika le ile la tswa metsi le hatateng hore ba Israele banwe empa pele atla pele a hlahella pele a bonahala moya o halalelang o sebetsana le rona le bosumba kajeno moya o halalelang ke mooki wa rona le bosumba kajeno lebitso le leng la moya o halalelang lebitso le leng la moya o halalelang le o Jesu a le bileng o bitswa Paraklita o bolela ya emang le rona ya re thusang ya re tshehetsang ya re fa matla e mongwe kile re ka letsatsi le leng ha o thuma ya o halalelang ke Paraklita a re haeba mohlomong ha o tsebe Paraklita mohlomong wena o tseba fela o bitswa paramedics ke batho bana ba tsamang ka dikoloi ba o hakotsi hlaile ba ya bitswa batho bana di paramedics ha ba fihla ba thewa koloing sa bona ba kenya ditlafu tsa bona ba lata motho ya lemetseng moya o halang ke Paraklita moya o halang ke paramedics ya legodimo ha o tswile kotsi lenyalo la hao le phethwile ha o tswile kotsi mosebetsi wa o phethwile moya o halang ke paramedics ya tla mo tla o thusa o tsala pele mongore ha o sa tswe paramedics o sa tswe Paraklita ho betse o teng hape parachute yona ke ntho mona yeo ha ba thewa sefofaneng ba faswa ka yona hore ha ba thewa ebe ya phuralla e thiba moya hore ba se ba wela fase ho jwalo moya o halalelang ke Paraklita moya o halalelang ke paramedics empa moya o halalelang hape ke parachute o twa wawa o tla o tshehetsa o twa wawa o tla o hlokomela o twa wa nkwa ke difefo o tla o sireletsa o tla lenda hantle bophelong bo sa feleng o tla lenda hantle destiny ya hao hobane o hlokometse ke moya wa halalelang o re mosamaria ya molemo ho monga ntlo sala le yena o muoka ke tla o lefa mohla ke khutlang ba Yesu Jesu watla empa pele a hlahella pele maru a phatloa hore Jesu atle pele hodimo di modumella hore a thewe moya o halalelang o na le rona le bosumona moya o halang o teng ho matlafatsa moya o halang o teng ho tshehetsa moya o halang o teng ho tisa moya o halang o teng ho tlamella moya o halang o teng hore a o fe matla ha o mong le bosumona ke batla ho rapela
modimo teng bakeng sa hao le hana se ke tswile moyeng mona ke tlo tswela pele ke o rapella tshepa modimo hle wena ya kulang hona jwale modimo a o fodisa ke kopa lapeng mono mo teng ha ba o mametse le seale moyeng pele ke rapela hona jwale nka kgato ya tumelo etsa ketso ya tumelo ama seale mo sa o ka letso ke a o tisetsa re matla a fodisang a o fodisa hona jwale ama seale mo ya seno bibele re ha ho letho le ke keng la etswa ke modimo ama seale mo sa hao wena shebile mo le Facebook yana phone eo ya hao kapa computer ya hao mo shebele sengwe ona teng e ya me hona jwale ke ya rapela matla modimo a tlo tshwara hona jwale ha re dumellane hona jwale ha re dumellane hona jwale ona matla a tsusitseng krese bafung a o ama hona jwale ka lebitso la Jesu haleluya a kono re haleluya fela a kono bisa haleluya ha matla modimo a o ama bisa haleluya hona jwale ke re rorisa modimo hona jwale tlotlisa modimo hona jwale lebo ha modimo hona jwale ka lebitso la Jesu ntate ke ya rapela tlontlo la diabolosi siti sa diabolosi hana la diabolosi le fuleo le ba tloele matsolo a ba tloele masobi a ba tloele ba fodisa ke modimo hona jwale ka lebitso la morena Jesu amen.